Emethang alongri along emethang akhei atumsi hithi kulat kebi ardi chipinangji pu akematha keparsik pen ajok Dongmukak ahithi along ta ili Karbi atum kulat kachobi atum penang an nangdolo. Lasonthotsi puthot Dongmukak ahithi along Sami Mana Ingtipi ahin pen Manai Fashion pu akulat kimi kangpupon. Kedamtang Jakhong niphai 10 arni Dongmukak arongsopi along Longkam Teron akumlin adung mate Howraghat kedam atovar anatthu ihum akulat abarim Dongmukak Municipal Board Chairman mate Ward Commissioner Prahalad Timung arideng pen kangpupipon. Bangso ahut Ward Commissioner Sarlongki Tisso atum pen danglok penang an man peng kedo abangphu bangphi atum ta chetongdun. Kulat kachobiji abangphi Sami Manai Ingtipi ahin pen pherangke athengno kethanpon ke labangso kulat along jasemet so-arlo atum ape ari longponji lapen penang an ape ari abangke methang keroi ape sitame longponji lapen kaprek kaprek adim pen kevan mesen mesen ape ari longponji pusi thanpon. Lapen prapjin pen Karbi traditional dress akulat sitame biponpo puta thanponthu. Bangso kulat kachobidun thek aputhak abarim Dongmukak Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen kachoro pajirponsi mesen pen kulat kachobi thekji lapen labangso kulat pen ajok methang kecharjap thip thekji aphan ahirjume hangpidunlo. Amen ke Manai Fashion pu, apar ke ladak nangtum longponji fashion, fancy dress haihai, lapu langpon-iknon, lapu doji, western dress, top haihai, skirt, apar ke itum handmade jewelleries hai ta do, handmade brooches, apar ke clip hai ta doji, anke lapu frock, kurti pu lahai ta doji. Apar ke collection ke 50% ke methang keroi ape. Apar ke ajok abang ke, like, Nagaland and Guwahati pen asapso collection do. Voreng avar sai chetongdunlok puta kalidetlo. Kadokave ke voreng avar sai sitame sitang un-e puvoiphit along sitame ilitum Karbi pimar ilitum sitame bang mathathulo je. Okol la voreng avar chetonglo pulote ilitum pho tahai, phophit tahai. Pulote kecharli dokok pu pen le itum la chetongding ke la chokche pu pensi la nimarli atum sitame bang pini Dokmoka along sitame la Howraghat Road la Longkam Teron athengno along sitame kulat sitame bang pe ri sitame khulilo. Lapen traditional dress tame 1 week aphi lote hala tame completely pen longpo hala tame. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.